I co? Znowu ten autosan gazowy nieszczęsny. Znowu plac targowy przy ulicy Dworaka. Znowu linia, która zaczyna właśnie z Placu Wolności. Ponieważ bar Rydowskiego jest zamknięte. A co my robimy? Już po tytule pewnie wiecie. Linia numer 45. 45 do Mogielnicy. Startująca właśnie z Placu Wolności. Linia posiadająca 26 przystanków. I tak sobie to dzisiaj pracuje. A ja Was oczywiście zapraszam do oglądania. Dla mnie było kilka dni przerwy w nagrywaniu, dosłownie kilka dni przerwy. Teraz pojedynczy dzień nagrań, czyli linia 45, który jeszcze u mnie nie ma na kanale, i potem znowu przerwa, ponieważ mam kilka dni wolnego, oraz linię 32, która już jest nagrana. Jest dzisiaj 9 listopada, czyli moje wolne jest związane z Wszystkich Świętych. Jezu, nie ze Wszystkich Świętych, tylko związane z Świętem Niepodległości. A wydaje mi się, że mam wolne, dlatego, bo pracowałem ze Wszystkich Świętych. Linia cmentarna, linia specjalna, linia, która już jest u mnie na kanale do oglądnięcia. Także zapraszam Was serdecznie. Tych, którzy jeszcze tego nie robią, a są na początku tego nagrania i nie zostawili subskrypcji na kanale, zapraszam gorąco i zachęcam serdecznie do zostawienia subskrypcji. A ja Wam życzę miłego oglądania. Mam nadzieję, że przez godzinę czasu, jak ta linia trwa, kończy o 13:08 w Mogielnicy. Start mam dosłownie za minutę z Placu Wolności. Mam nadzieję, że mi nikt nie zadzwoni na telefon. Tego bym chciał uniknąć, ale na wszelki wypadek na Placu Wolności zatrzymam na chwilę nagrywanie, wznowię z powrotem to nagrywanie. Oczywiście Wy tego nie zauważycie, ja to podmontuję w programie. Muszę włączyć sobie w telefonie tryb samolotowy, żeby do mnie nikt nie dzwonił, żeby nagrywanie mi się nie przerwało. Właściwie to zrobię to teraz. Dobra, sytuacja ogarnięta. No tak jak widzicie, nic się nie zmieniło, stoimy cały czas w tym samym miejscu. Cała akcja włączenia trybu samolotowego dla mnie trwała 10 sekund, dla Was dosłownie sekundę, od magia montażu. I tak siedzę montując te materiały i tak mam ujęcia z drugiej kamery, które chcę Wam wrzucać. Także dla mnie to mnie to tak naprawdę nic nie kosztuje. Start mamy z przystanku Plac Wolności 04 w kierunku ulicy Cieplińskiego, gdzie będziemy mieli następny przystanek. Właśnie będziemy podjeżdżać sobie na przystanek Plac Wolności w celu podjęcia pierwszych pasażerów tego dnia, ponieważ ten kurs, który właśnie realizuję, jest moim pierwszym dzisiaj kursem. Plac Wolności. Tak, słyszeliście, przystanek Plac Wolności. Kolejny przystanek do Cieplińskiego. Następny przystanek Cieplińskiego. Linia 45, linia, którą jadę po raz pierwszy w ogóle. Po raz pierwszy w ogóle jadę za kierownicą autobusu do Mogielnicy, gdzie właśnie ta linia ma swój koniec. Nie powiedziałem Wam jeszcze na pokładzie, powiedziałem już w sumie na pokładzie jakiego autobusu siedzę, ale nie powiedziałem Wam, że jest to
napędzającym, też spod szyldu bociana. Numerem taborowym 924, czyli dieselkiem. Ale zaszła zmiana i dostałem dzisiaj bocianka gazowego. Powoli zaczynają się popołudniowe godziny szczytu. Właściwie to jest godzina 12:30, ale można powiedzieć, że tak od 13, od 14 zaczną się godziny szczytu. Muszę Wam powiedzieć, że mamy w tej chwili już jesień pełną gębą. Jak widać, złota polska jesień jest bardzo cieplutko, ale jesień w stylu bardzo wcześnie robi się już ciemno. Zacząłem swoją pracę o godzinie 12:06, kurs o godzinie 12:28 z Placu Wolności. Więc pomyślałem sobie, kurczę, muszę nagrać już od razu pierwszy kurs, gdyż chciałbym nagrywać kolejny kurs, który ma start o 15:14 z Placu Wolności, no to fizycznie już jest to niemożliwe, ponieważ o godzinie 15 już się zaczyna robić ciemno. Więc na powrotnym kursie z godziny 16:13 z Mogilnicy już by było zbyt ciemno, już by było całkowicie ciemno do nagrywania czegokolwiek. Dobra, jesteśmy na rondzie Dmowskiego i skręcam sobie teraz w lewo w kierunku Alei Cieplińskiego. Znajdujemy się na Alei Cieplińskiego. Za moment będziemy wjeżdżać na jedyny przystanek przy tej ulicy. W tej chwili sobie opuszczam przystanek Wisakuli. Zmierzam w tej chwili do przystanku Wisakuli. Również jedynego przystanku przy tej ulicy. Wcześniej mamy przejście dla pieszych. Jedna piesza zeszła, drugi pieszy wszedł. I jedziemy dalej. Przystanek Wisakuli.
podjąć, którzy zechcieli wsiąść do naszego autobusu. Kolejny przystanek będzie to Dąbrowskiego Park. Linia numer 45 w kierunku Mogilnicy wyjeżdża z centrum miasta najprostszą możliwą drogą, czyli właśnie przez Aleję Cieszyńskiego, Lisa Kuli, Dąbrowskiego Park. przez ulicę Lisa Kuli i również przez Dąbrowskiego tam przejeżdża. No i widzicie co się dzieje, Kogoś nie ma miejsca i zajeżdża nam drogę dosłownie przed maską, gdzie nie było tak naprawdę miejsca, żeby gość się zmieścił. Czytałem wiele komentarzy na Facebooku w szczególności. Różne tam były dyskusje na temat nadmierności używania klaksonu ze strony kierowców. No i widzicie, był na lewym pasie, po czym zmienił na prawy i z powrotem przechodzi na lewy. Po prostu to jest bezczelność. Jeszcze nas blokuje w tej chwili, gdzie mamy zielone światło. To jest bezczelność, chamstwo i bycie po prostu kretynem, bo inaczej się tego nie da nazwać. Normalnie to jest nie do pomyślenia, no po prostu buc to mało powiedziane. Jeszcze pani udaje, że nas nie widzi teraz w tym momencie. Nikomu się źle nie życzy, ale oby tej pani się coś kiedyś z samochodem stało i musiała jechać autobusem. I to jeszcze w dodatku opóźnionym o pół godziny. No nic, jedziemy sobie dalej. W tym momencie już znajdujemy się na ulicy Dąbrowskiego. I mamy przystanek Dąbrowskiego Parku. Dąbrowskiego Park. Pasuje, żeby na tą panią kiedyś ta pani natknęła się na jakże rygorystyczny patrol policji. Najlepiej, żeby to był jeszcze patrol drogówki. Następny przystanek Dąbrowskiego Komenda Wojewódzka Policji. To za swoje zuchwałe ruchy na drodze zapłaciłaby sporą sumkę. Dobra, jedziemy dalej. Kolejny przystanek Dąbrowskiego Komenda Wojewódzka Policji. Właściwie to przedostatni przystanek na ulicy Dąbrowskiego. Właściwie to linia 45 przejeżdża całą długość ulicy Dąbrowskiego, począwszy od placu Śreniowitów, skończywszy na skrzyżowaniu z ulicą Dąbrowskiego Podkarpacką. Komenda Wojewódzka Policji. Spodziewam się na tym kursie bardzo dużego ruchu. W sumie na następnym kursie też się takiego spodziewam. Opuściłem przystanek Dąbrowskiego Komenda Wojewódzka Policji. Kolejny przystanek będzie to, Następny przystanek Dąbrowskiego Batalionu. tak jak słyszeliście, Dąbrowskiego Batalionu Chłopców. Do mojego narzekania na początku filmu w sprawie tego, że znowu jedziemy bocianem. No cóż, nic na to nie poradzę, że w większości floty MPK Rzeszów stanowią właśnie autobusy z sanockiej fabryki. Będziemy mijać właśnie przystanek Dąbrowskiego Bohaterów Westerplatte, który nas nie dotyczy. A dotyczy nas ten tutaj następny.
i Dąbrowskiego batalionów chłopskich. Oczywiście wcześniejszy przystanek Dąbrowskiego bohaterów Westerplatte dotyczy tylko tych autobusów, które skręcają w lewo w Aleję Powstańców Warszawy. Dąbrowskiego batalionów chłopskich. Dobra, przystanek zaliczony, jedziemy sobie dalej. Zajmuję sobie palto, jadę na wprost, ponieważ kolejny przystanek będzie to Podkarpacka Politechnika. Zapomniałem sobie wpisać godzinę odjazdu z Placu Wolności. Oczywiście teraz to zrobiłem. Jeszcze tutaj sobie piszę adnotację, że odjazd był o 12:28, ale odjazd z Placu Wolności bo stąd zaczyna się kurs linii numer 45. Oczywiście tam w karcie była podana godzina 12:25, czyli planowy odjazd z Bardowskiego, ale z Bardowskiego nie jedziemy, wiadomo. Woda niegazowana, także ja wiem, że to u mnie nie jest śmieszne, bo to Piotr z kanału Okiem Miłośnika się oblewał taką wodą i też dodatkowo gazowaną, ale tak naprawdę trzeba być zdolnym, żeby w moim przypadku otworzyć wodę niegazowaną i się jeszcze nie łopać. Jego woda była zagazowana, dlatego też się oblał. Podkarpacka Politechnika. Tak, słyszeliście, kolejny przystanek Podkarpacka Politechnika. Tak naprawdę, Piotrze, to muszę Ci podziękować. Muszę Ci podziękować za to, że mogłem u Ciebie oglądać linię numer 45, którą nagrywałeś tak naprawdę w tym roku. W roku, w którym to nagrywam. Było jeszcze cieplutko, jechałeś Solarisem Rufino pierwszej generacji. To był chyba numer 713. Dzięki Tobie wiem, jak tą linię jechać. Jedziemy dalej, kolejny przystanek Podkarpacka Matyczaka. Podkarpacka Matyczaka. A jeszcze Wam powiem, brygada, którą dzisiaj wykonuję, jest to 45/2. Swoją pracę zacząłem o 12:06, kończę ją o godzinie 18:51. A czas pracy jest to 6 godzin 45 minut. I taka brygada nie za długa. Są dłuższe brygady, są brygady, które mają prawie po 10 godzin. Jest to 3 kursy tam z powrotem, tylko i wyłącznie linii numer 45. Podkarpacka Matyczaka.
Podkarpacka Kościół. Na Tak jak żądanie. słyszeliście, kolejny przystanek na żądanie, czyli Podkarpacka Kościół. Tutaj już się zatrzymamy, ponieważ przed chwilą dosłownie pasażer dał nam znać, że chce opuścić pojazd. Oczywiście ronda pokonujemy dostojnie, pokonujemy powolutku z racji tego, że jedziemy autobusem, również z racji tego, że mamy wielu pasażerów na miejscach stojących. Prosta jazda musi być płynna, bez jakichkolwiek zbędnych ruchów. Podkarpacka Kościół. Na żądanie. No, mamy miejsce na wyjazd z Zatoki, ponieważ my wyjeżdżaliśmy, a wjeżdżała linia numer 15. Więc wykorzystałem sobie tę okazję. Kolejny przystanek będzie to Podkarpacka Nalepy na żądanie. Następny przystanek. Podkarpacka Nalepy. Na żądanie. Skrzyżowanie z ulicą Jarową po lewej stronie oraz Beskidzką po prawej. W Jarową wjeżdża Kieszeniowo linia numer 15. Dokładniej do wszystkie kursy. Linii numer 15 wjeżdżają Kieszeniowo w ulicę Jarową. A w ulicę Beskidzką wjeżdża linia numer 28. Na kolejnym przystanku na żądanie również się zatrzymamy. Część z pasażerów, których mam na wozie, jedzie m.in. do miejscowości Boguchwała, a część na pewno jedzie do Mogielnicy. Podkarpacka Nalepy. Na żądanie. Żądanie opuszczenia mieliśmy z ostatnich drzwi. Wysiadł nam tam dzieciaczek, który kończył lekcję w szkole. Ściszymy tutaj trochę radyjko, bo Następny przystanek. wyjedziemy sobie za miasto na 100%, radiotelefon będzie miał osłabiony zasięg, więc będzie więcej szumu niż jakiegokolwiek dialogu czy monologu ze strony dyspozytora. Kolejny przystanek będzie to Podkarpacka Granica. Przystanek na żądanie. Za moment będziemy wjeżdżać do miejscowości Boguchwała. Właściwie to przystanek, który nazywa się Podkarpacka Granica, a jest już granica miasta Boguchwała, więc dziwne zabójstwo tak naprawdę. Podkarpacka Granica. Na żądanie. Niby jest to już Boguchwała, a jednak przystanek nazywa się Podkarpacka Granica. Kolejny przystanek będzie to Boguchwała 64 na żądanie. Następny przystanek. Boguchwała. Na żądanie.
jesteśmy w tej chwili tak naprawdę w centrum miasta Boguchwała. Jesteśmy również przy jedynej w Boguchwale sygnalizacji świetlnej. Wyjeżdżam sobie w tej chwili z zatoki. Kolejny przystanek będzie to Boguchwała, Urząd Gminy na żądanie. Następny przystanek Boguchwała, Urząd Gminy na żądanie. Po lewej stronie mijam w tej chwili dworzec autobusowy w Boguchwale. Na kursie po prostu na pewno będę przez ten dworzec przejeżdżał. Po przystanku Boguchwała, Urząd Gminy będę musiał bacznie obserwować drogę. Znaczy właściwie to cały czas muszę obserwować, ale będę musiał szukać znaku, który kieruje mnie na Mogielnicę, czyli Mogielnica i liczba 3, która symbolizuje, ile kilometrów od znaku zostało do miejscowości Mogielnica. Mały przystanek Boguchwała, Urząd Gminy. Linia ta naprawdę cieszy się ogromnym zainteresowaniem. Mój zmiennik z rana miał 3 kursy tam i z powrotem i ja teraz po południu mam 3 kursy tam i z powrotem, także tych kursów wcale tak dużo w trakcie dnia nie ma. A jak widać jest to dosyć potrzebna linia. Właściwie to jedyna linia, jaka dojeżdża do Mogielnicy, to jest właśnie linia numer 45. Kolejny przystanek będzie to Boguchwała Polna na żądanie. Następny przystanek Boguchwała Polna na żądanie. I teraz w tym momencie muszę obserwować drogę i szukać skrętu w prawo z poprzedzającym go znakiem Mogielnica. Oczywiście znakiem, który wskazuje kierunek, jaki można jechać do danej miejscowości. Wszystkie przystanki po drodze, które jeśli nie mylę, będą przystankami na żądanie. Także wybaczcie, że nie będę wam tego na żądanie cały czas powtarzał, ponieważ tak naprawdę to jest bez sensu. Już widzę znak Mogielnica i za moment będę skręcał w prawo. Wy już też widzicie ten znak tutaj po prawej stronie. To jest dosyć ciasny skręt, trzeba sobie wziąć po prostu poprawkę, troszkę szerzej go ten zakręt Boguchwała wziąć. Polna na żądanie. Mamy przystanek Boguchwała Polna. Dobra, jedziemy sobie dalej. Kolejny przystanek będzie to już przystanek Mogielnicy, Mogielnica Most. Mamy przejazd kolejowy, mimo tego, że są rogatki, oczywiście upewniamy się o możliwości przejazdu. Następny przystanek Mogielnica Most na żądanie. Mieliśmy tutaj dosyć jeden z ciaśniejszych fragmentów trasy w obrębie przejazdu kolejowego. Daliśmy radę. Teraz popatrzcie na te zabudowania domków jednorodzinnych po lewej, po prawej i no, wspomnijcie sobie, jeżeli oglądaliście moje filmy z czasów pracy w PKS. No, będziemy mieli mijankę z innym autobusem linii numer 45. Dojeżdżamy sobie do prawej strony do krawężnika, możliwie jak najbliżej. Kolega też nam zrobił miejsce, łapnął trochę pobocza, ale tutaj niestety na takich drogach trzeba tak się zachowywać. Oczywiście zwolnić, dojechać możliwie jak najbliżej pobocza lub krawężnika i wtedy powoli
powolutku się mijać. Popatrzcie, aż miło po prostu jechać takimi trasami. Lubię jeździć w MPK Rzeszów, ale jednak od czasu do czasu taki przerywnik w postaci wiejskiej trasy jest naprawdę odstresowujący. Wjeżdżamy do miejscowości Mogielnica i mamy przystanek Mogielnica Most. Mogielnica Most na żądanie. Jeszcze nie wszyscy pasażerowie, którzy jeżdżą tą linią, wiedzą, że trzeba sobie drzwi otworzyć. Znaczy, ja używając przyzwolenia, że oni sobie muszą drzwi otworzyć, ale to wszystko z czasem wszyscy się nauczą. Kolejny przystanek będzie to Mogielnica 2. Następny przystanek Mogielnica 2 na żądanie. Dużo takich ciasnych, ostrzejszych zakrętów, więc oczywiście nie ma się gdzie rozpędzać. Ja także jadę zgodnie z czasem, więc nie mam tak naprawdę powodu do tego, żeby się gdziekolwiek spieszyć. Będziemy mieli czerwone światło, mamy tutaj remont. Jest to, wydaje mi się, remont związany właśnie z budową jakiegoś łącznika do drogi ekspresowej S19. Właściwie to tutaj jest budowana ekspresówka S19. Zielone światełko, więc jedziemy sobie dalej. Trochę ciasnawo tutaj, ale dajemy radę. Dajemy radę przejechać. Oczywiście tutaj nie ma innej opcji przejechać, jak nie smurnąć krawężnika. Mogielnica 2 na żądanie. Mamy przystanek Mogielnica 2. Brak żądania opuszczenia pojazdu, więc idziemy sobie dalej. Kolejny przystanek Mogielnica 1. Następny przystanek Mogielnica 1 na żądanie. Mogielnica 1 na żądanie. Przystanek Mogielnica 1 zaliczony. Kolejny będzie
Mogielnica Remiza. Na żądanie. Mamy przystanek Mogielnica Remiza. Przystanek zaliczony, jedziemy sobie dalej. Kolejny będzie to Mogielnica Szkoła. Następny przystanek. Mogielnica Szkoła. Na żądanie. Korzystając z chwili okazji, zapraszam Was do odwiedzenia kanałów innych moich kolegów. Przede wszystkim Okiem Miłośnika, Mogielnica Szkoła. Na żądanie. kolega RZKM, kolega lubi mi się na hulajnodze. Jeżeli chodzi o Piotra z kanału Okiem Miłośnika, to oczywiście wszystkie jego social media, czyli Facebook, TikTok oraz Instagram. Co do Instagrama, w momencie kiedy oglądacie ten film, prawdopodobnie w sumie po dłuższym namyśle zdecydowałem się, że założę swojego Instagrama, na Następny którym będę się przystanek. starał Mogielnica Wieś. Na żądanie. regularnie wrzucać różne zdjęcia związane z moją pracą oczywiście. Także tam oczywiście Was też zapraszam. Instagram nazywa się oczywiście tak samo jak kanał, czyli Autobusowa Zajawka. Kolejny przystanek będzie to Mogielnica Wieś. Mogielnica Wieś. Na żądanie. Do końca trasy pozostało 4 przystanki. Pierwszy z nich będzie to Mogielnica Kobakówka. Następny przystanek. Mogielnica Kobakówka. Na żądanie. Ciekawe, co to jest ta Kobakówka? Przystanek Mogielnica. Mogielnica Kobakówka. Na żądanie. Przystanek Mogielnica Kobakówka sobie pomijamy. Następny przystanek. Mogielnica Stara Pętla. Na żądanie. A jak słyszeliście, kolejny przystanek będzie to Mogielnica Stara Pętla. Pewnie kiedyś tutaj autobusy kończyły swoją trasę. Mogielnica Stara Pętla. Na żądanie. Wydaje mi się, że tak było, gdyż tutaj po prawej stronie był skręt, tam widziałem jakieś płyty betonowe i placyk do zawrócenia sobie autobusów. Więc całkiem możliwe, że tutaj Następny autobusy kończyły przystanek. swoje kursy. Mogielnica Góra. Na żądanie. Kolejny przystanek, już przedostatni na trasie, będzie to Mogielnica Góra. No, z racji tego, że już się zbliżamy do końca filmu, chciałem Was zachęcić do zostawienia łapki w górę, do zostawienia subskrypcji na kanale. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, ponieważ połowa widzów mojego kanału jeszcze tego kanału nie subskrybuje, a tak jak zauważyliście, ciągle na tym kanale pojawiają się nowości. Mogielnica Góra. Na Przy żądanie. okazji subskrypcji zostawcie również dzwoneczek, który spowoduje, że żaden z filmów Was nie ominie. Następny przystanek. Mogielnica Pętla. Przystanek końcowy. Tak naprawdę Was to nic nie kosztuje, a mi to daje satysfakcję i motywację do dalszej pracy, ponieważ wiem, że moja praca Wam się podoba
okolica pętla. Koniec trasy. Ja Wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Za 11 minut mam odjazd w kolejny kurs i będę dla Was nagrywał oczywiście kurs powrotny do Rzeszowa. Trzymajcie się i hejka!